Yewe sahabat e riakkai sebagai pemimpin salat. Naiyakia ada yang unik dari sahabat ini ketika memimpin salat. Aga iyaro, setiap rakaatnya setelah membaca surah, diiftitami bi qul huwallahu ahad. Selalu membaca suratul Ikhlas setiap selesai membaca surah. Gangkanna ri wettunna pada lisuni pemeng lao ri Madinah, lao ri Nabitta, rombongan pasukan ini bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Jadi makkedani Nabitta, "Saluhu." Tanaiwi makkeda magi napugau iyaro. Jadi sahabat rombongan pasukan yang bersama tadi, sahabat yang diutus oleh Nabi ini, mallaporo lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda iyewe onna sahabat engkae yala sebagai imam dalam salat, ko purai mabbaca surah, natutui nasaba Suratul Ikhlas. Jadi makkedani Nabitta, "Saluhu." Magi, aga alasanna? Gangkanna narekko purai mabbaca surah setiap rakaatnya, tuli nabacai Suratul Ikhlas. Jadi makkedani yewe pangulutta, sahabat engke tuli baca Suratul Ikhlas setiap rakaatnya, makkedai, "Innaha sifatur Rahman. Innaha sifatur Rahman." Majeppunna ritu Suratul Ikhlas, kandungannya berisi tentang sifat-sifat kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada makhluknya. Melalui Suratul Ikhlas ini, yang bermakna al-ikhlasu, yang mappassimata-matae lao ri Puang Allah Ta'ala. Agi-agi pugau, ipapole, nesseriki papole seddi amala pakkasiwiang karena Puang Allah Ta'ala, bukan karena yang lain, bukan karena pencitraan. Ya, makkukue banyak di sekitar kita parellu yaparengngerangi, ja akkammana nasusupi riasengnge pencitraan narekko engka napugau. Hal ini didukung oleh media sosial. Ya, malemma tauwe menyampaikan sesuatu dalam bentuk gambar dan video. Ketika misalnya membagi sesuatu untuk banyak orang, ya, silahkan didokumentasikan, silahkan divideokan, silahkan difoto dengan niat untuk mengajak orang lain melakukan kebaikan yang sama. Aja lalo nasusupi riasengnge ar-riya, asy-syirkul asghar. Aja lalo nasusupi riasengnge pencitraan. Nasaba iya manenna wedding makkasolang ri amalatta. Ya, narekko to rioloe makkeda perbuatan ria, narekko anak-anak imunri makkukke makkeda pencitraan. Jadi, ipapole seddi pakkasiwiang mappassimata-mata lo ri Puang Allahu Ta'ala. Inilah amalan yang paling tinggi derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama ibadahnya yang dilakukan oleh seorang sufi wanita, Rabi'atul Adawiyah. Ada doanya yang masyhur, yang sering diperbincangkan oleh orang banyak. Aga iyaro paddoangenna? Allahumma inni a'buduka laisa khaufan minan nari. E Puang, majeppunna iyya massompaka lao ri idi, tennia karena metauka tama ranaka. Walaisa tama'an bil jannati. Engkaka massompa lao ri idi, tennia to karena marennuka ipatama ri lalenna ranaka. Walakinnaka ilahun tastahiqqu bil ibadah. Naekia engkaka massompa lao ri idi, Puang, karena majeppunna idi, Puang, iya engkae masero sipato risompa. Jadi luar biasa batena pangulutta Rabi'atul Adawiyah dalam mengikhlaskan ibadahnya kepada Allah semata. Yewe Suratul Ikhlas, pangulutta sahabat'e maladde'i napoji nasaba engka kandunganna Suratul Ikhlas mengandung sifat kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya engkae wedding napassalama'i rupa tauwe ri lino lettu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, kandungan Suratul Ikhlas ini makkeda Allahus Samad. Puang Allah Ta'ala nonroiwi takkattung sininna to ripancaji. Allah adalah tempat bergantung. Atuwongetta, amatengetta, dalletta, yamanenna Puang Allah Ta'ala parekkeng manengngi. Sampai-sampai kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sininna to ripancajinna nawereng manengngi dalle. To mateppe, dena mateppe, passempajang, dena sempajang, Allah kasih. Innallaha yu'ti dunya liman yuhibbu wa la yuhibbu. Jeppunna Puang Allah Ta'ala nawerengngi lino lollong lise. Apa yang dibutuhkan di dunia ini, ri sesena tau engkae napoji sibawa tau de'e napoji. Selleng, kafere, to mateppe, to mappaddua, semuanya Allah kasih. Inilah bentuk kasih sayangnya Allah kepada seluruh makhluknya di muka bumi ini. Innama matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala berlaku riasengnge sifat rahimnya Allah. Kasih sayangnya Allah hanya ditujukan kepada orang-orang yang beriman, orang-orang yang beramal saleh. Jadi, yewe pangulutta sahabat e, tuli nabacai Suratul Ikhlas, nasaba engka ritu maladde mappoji ri Suratul Ikhlas, karena kandungan Suratul Ikhlas mengandung sifat kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hambanya. Jadi, makkedani Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Akhbiruhu." Podangi yewe sahabatta makkedae, "Innallaha yuhibbuhu." Majeppunna Puang Allah Ta'ala napoji, majeppunna ritu ripoji ri Puang Allah Ta'ala karena pappojinna lao ri Suratul Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Jadi, salah satu amalan yang bisa menjadi asbab Allah mencintai kita sebagai hambanya, ifamegewi baca akoratta. Termasuk ni ifamegewi bacai Suratul Ikhlas. Aga alebbirenna Suratul Ikhlas? Makkeda Nabitta, "Wallazi nafsi biyadihi, innaha ta'dilu thulutsal Qur'an." Nabi bersumpah demi Allah yang jiwaku di dalam genggamannya, majeppunna iyaro Suratul Ikhlas menyamai sepertiga Al-Quran. Siddi hadis lain narampe Nabitta, "Man qara'a qul huwallahu ahad, ka'annama qara'al Qur'ana thuluthahu." Nigi-nigi tau bacai qul huwallahu ahad, nigi-nigi tau bacai qul huwallahu ahad, pappada narekko nabacai tawa tellunna Akorang. Jadi, ku ibaca wekka tellu, ka khatmil Quran, pappada narekko itemmekengngi Akorang malebbie. Kegapi memeng alebbirenna Suratul Ikhlas? Ya, narampe Nabitta, makkeda uppanna ero makanja ibaca Suratul Ikhlas. Makkeda Nabitta, "Qul huwallahu ahad wal muawwizataini." Iyaro qul huwallahu ahad dan qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Taqra'u, ibacai, hina tumsi wa hina tusbih. Ibacai ri wettunna subue, ibaca to ri wettunna mangaribie arawengnge. Salasa marratin, wekka tellui ibaca. Aga alebbirenna naseng Nabitta? Takfika min kulli syai'in. Mamadaini naseng yewe e Suratul Ikhlas, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Mamadaini naseng Nabitta mancajiwi pallawa pole ri sininna anu mappejai lo ri idi. Jadi, iyaro nappagguruangngi Nabitta, alebbirenna Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, untuk penjagaan diri, napabeleki Puang Allah Ta'ala pole ri abalae, musibae, ibacai wekka tellu ri wettunna subue, ri wettunna ele'e, nennia ibacai ri wettunna arawengnge, mangaribie, wennie sebanyak tiga kali. Masing-masing tiga kali, insyaallah kita bisa mendapatkan keberkahan dari Suratul Ikhlas ini. Mudah-mudahan mancaji pangaja lo pada ri kemaneng. Mudah-mudahan Allah memberi kemampuan kita untuk mengamalkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan keseharian kita. Mudah-mudahan menjadi bahan renungan. Wallahu a'lam bissawab.